He said, "My child, the word of God is true. Be steadfast in your faith, you will move many mountains. There is nothing impossible if only you believe." Because the physical, the physical is ruled by the spiritual, the spiritual. You are more than a conqueror in every situation. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. The rest not. Eda sa rogo lesu kina. Na ka 23 ni Same, na kena tikina e 1, na tikina e 6. Same 23, mai na tikina e 1, na tikina e 6. Na ulutaga ni noda rogo vunau ena mataka vinaka nikua, na Kalou e dau sotava na nodra leqa na nona tamata. Na Kalou e dau sotava na nodra leqa na nona tamata. Kerea meda gole vua na Kalou ena masu. Keimami a yacova bula tale e dua na aua ni vakarau keimami rogoca na domomuni na Kalou. Mo ni vosa vei keimami, mo ni vakatavulici keimami, me rawa ni keimami rogoca na nomuni vosa ka talairawarawa kina. Koya sa vakadaligana, ni mani rogoca, ka mani rogoca sara. Ni vakalougatataka na nomuni vosa ni tala ena siga levu edaidai. Ni rokovi na dakai na Kalou, masu ena vukumuni Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Na ulutaga ga, na Kalou e dau sotava na nodra leqa na nona tamata. Via vakadeitaki keitou na veiwekani ena siga levu nikua, se vakacava na itagede ni leqa se na veidredre eda lako curuma, vakadeitaka ni nomu bula. Na Kalou e tiko vata kei keda. Na Kalou e dau sotavi keda. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Da kila vinaka na gauna dredre da lako curuma tiko na gauna edaidai. Ena vuku ni matataka levu e tara tiko na vuravura ena gauna nikua. Vuqa era sa biu cakacaka, vuqa era sa tiko i vale ena gauna edaidai. Na Kalou oqo na Kalou dau veisotavi. Leqa cava o lako curuma tiko na gauna nikua, vakadeitaka na nomu bula ni Kalou oqo ena dau tiko vata kei keda ena veigauna kece sara ena noda bula. Na sere ka baleta na noda ivakatawa uasivi duadua sa yaco me taleitaki vuravura kei na veitabatamata kece ga. E dau vu ni vakacegu ni da kila ni da vakatawani tiko ena siga kei na bogi. E dina ni rui kilai levu na Same oqo ka ra cavuqaqataka e vuqa na tamata. Ia, sa nodra ga o ira era vakadeitaka ni sa nodra ivakatawa dina duadua ga o Jiova. Dina ni mate ena vukuda kece o Jisu. Ia, sa noda iVakabula. Era kila na domodra ka muri koya tiko me yacova na mate ka tucake vata kei koya. Na Joni 10:1 kei na 16. E cavuta na Same oqo e dua na gone lailai ka se bera ni matata sara na nona vosa e kaya, a noqu ivakatawa ko Jiova, au na sega ni wari. Oqo e dua na gone lailai, tuberi, susugi cake na loma ni vuvale, se bera ni matata na nona vosa. Sa tevu me cavuqaqataka toka ena imatai ni tikina. Ia na imatai ni noda vakasama ena mataka vinaka nikua se na siga levu vinaka nikua, ko Jisu Karisito na ivakatawa vinaka. Ko Jisu Karisito na ivakatawa vinaka. Tukuna o Jisu, koi au na ivakatawa vinaka. E levu era raica na Kalou oqo ni nodra iVakabula. Ia e lailai vei keda eda vakadonuya me noda ivakatawa. Na ivakatawa e kena ibalebale e vuqa sara na ka. Matai, sa raica ka yadrava na ka baleti keda ena veisiga yadua. Na noda leqa, na noda rarawa, na noda tuberi meda kunea na veico drokadroka. Na kena ikarua, sa tu me maroroi keda mai na veivakacacani ni meca. Tukuna na meca sa i koya gona na vu ni ca. Me taqomaki keda ka kauti keda tani mai na vanua eda vakacacani se rawai kina. Na kena ikatolu, me dau liutaki keda me da rawata na veika vinaka ni bula ka solia vei keda na vakacegu. Sa vakarautaka na ka e baleti keda. Sa maroroi keda ka liutaki keda yani ena veivanua ni vakacegu kei na bula sautu. Ena bula oqo, vakabibi sara na nona kauti keda yani ki na bula tawamudu. Sa cavuta o Tevita na vosa oqo baleta sa kila vinaka na cakacaka vakaivakatawa. E okata na Kalou ni sa nona ivakatawa, baleta ni sa dau vakila na liga loloma ni nona Kalou ni maroroi koya voli. E dua na noda itavi na ivakatawa me ra dau liutaki na sipi ki na vanua e tu kina na co drokadroka, me ra kana vakavinaka kina. Sa vaka kina na nona tuberi ira yani ki na bati ni wai me ra gunu ka vakacegu kina. Na tikina e rua ni noda lesoni oqo sa vakaraitaka kina ko Tevita ni sa vakaoqo na ka e dau cakava ko Jiova na nona Kalou. Me da vakania vinaka na nona sipi. Na kakana kei na wai e dusia na gagadre ni bula ena veisiga. Oqori na iyaloyalo ni Kalou e vakila o Tevita. Na nona dau qaravi koya na Kalou ena vaka e gadreva me bula kina ena veisiga. Sa vakatautauvatataki kei na nona dau kauti ira na nona sipi ki na vanua me ra kana ka gunu vakavinaka kina. E tukuna na vosa, sa vakadavori au ena vanua veico drokadroka. E kena ibalebale na vakacegu. Ni ra davo sobu na sipi ni sa mamau ka davo me ra vakacegu. E dusia na vakacegu ni sa sotavi na gagadre ni bula ena veisiga. E dua na itavi dokai ni liuliu me qarauna ka kila vinaka na ka e baleta na nona bula e veisiga na ilawalawa e qaravi ira tiko me ra rawata na tiko vinaka kei na vakacegu. Oqori na ibalebale ni veiucui kei na Kalou, me da ucui koya ena noda dau qaravi keda, nona dau qaravi keda, ka me da sa dau qaravi ira vinaka tale ga na tamata me ra tiko vinaka ka tiko vakacegu. Na karua ni vakasama, na Kalou na dauniveisusu. Na Kalou na dauniveisusu. Ena tikina e 3 ki na 4, sa vakabulabulataka tale mai na yaloda. Ena tikina e 3 e vakaraitaka vei keda ni kevaka e noda ivakatawa na Kalou, ena vakabulabulataka o koya na yaloda, ka da na taqomaki mai na dredre kece ga. Sa vakadinadinataka o Tevita ni nona dau veitaqomaki na Kalou, ka sa yaco kina me yalodei ka bolebole ena vukuna. E sega ni rerevaka o Tevita na mate, ni sa tu e yasana na kaukauwa ni Kalou. Sa ivakadei na itukutuku oqo vei keda edaidai. Ena tikina vata ga oqo e raica ko Tevita ni dau rawarawa na nodra lako sese na sipi, ia sa dau nona itavi na ivakatawa me vakalesui ira tale mai ena sala. Oqori na ka e vakila o Tevita. Ena veigauna e lako sese kina ena mata ni Kalou, ena dau vakila na nona veidusimaki me kila na nona cala ka dusimaki tale ki na sala dodonu. Sa vakaoqo na noda bula na tamata. Eda sa vaka na sipi sa lako sese, ni se mate na lomada ena yaloda. Sa dau cakacaka na Kalou me tukuna vei keda na noda cala ka vakalesui keda mai ki na sala dodonu. Ena tikina e 4, ia kevaka ko sa lako na loma ni buca ni yaloyalo ni mate, sa vakaibalebaletaki kina na veitaqomaki ni Kalou. Dau vakila o Tevita ni veigauna kece e dau volekati koya kina na meca se dredre e vakarerei kina na nona bula, sa dau yalodei ni vakila ni sega ni yawa vua na nona Kalou. Oqo e dua na ka tale ni sa noda ivakatawa na Kalou. eda na sega ni rere, ni sa tiko vata kei keda, ka sa yalataka oti tu na nona veitaqomaki ena vukuna. Edaidai sa waraki iko tu beka eso na veika dredre se rarawa. Ia meda yalodei, ni Kalou sa dau taqomaki keda ena matadra na keda meca. Sa kila vinaka na ivakatawa ni na curuma dina tiko ga na veidredre ena cakacaka vakaivakatawa. Ia sa dei na lomana ki na liga loloma ni veimaroroi nei koya na iVakatawa Levu ni sipi. Ena iVola Tabu Vou sa vakaraitaki kina ko Jisu ena nona itutu vakaivakatawa. Ena Joni wase 10, 1 ki na 8. Na ikatolu ni vakasama, na yalodei ni tu vata kei na Kalou. Na yalodei ni tu vata kei na Kalou. Tukuna mai na ulutaga oqo mai na tikina 5 kei na tikina 6. Na vosa, o ni sa vakarautaka na noqu tepeli e matana na noqu meca. E kena ibalebale na yalodei ena maliwa ni veika dredre e tara na bula. O cei e dau vakarautaka na tepeli ena kedra maliwa na meca? Oqori ga sa vakaraitaki ni vakacegu kei na yalodei ni sotavi na dredre, baleta ni sa nuitaki tu na veitaqomaki ni Kalou. Au kerea mo ni raica vakatayaloyalotaka mada me sa tu e matamu se tu ena matanikatuba ni nomu vale e dua na kemu meca. E lako mai me vakacacani iko. Oti sa qai tukuna e dua na wekamu, e kaukauwa cake mai vua, mo vakarautaka ga na tepeli, kakana mo dau kana. Baleta ni rawa vua me vakamalumalumutaka na kemu meca o koya. Na cava ko vakila ni rawa me yacovi iko ena gauna oqori, ni sa tu e yasamu na wekamu qaqa koya? Au kila na ka ena yaco vei iko, na reki, ko na vakacegu, ko na yalodei. Na vakacegu ena yalodei vata oqori e vakila na daunisame ni sa ravi tu vua na Kalou na nona ivakatawa qaqa. Ko ira na nodra ivakatawa na Kalou era na dau vakila ni na tadravi ira na ka dredre. Era na dau yalodei ka sega ni rere. Baleta ni ra sa kila deivaki tu ni sa kaukauwa cake na Kalou mai na meca ni bula ena dau sota kaya ena veigauna. Era na dau vakacegu tu ga ni sa dau yaco mai na veigauna dredre. Baleta ni ra kila tu ni sega ni dua tale na kaukauwa sa tu e vuravura me uasivi cake mai na kaukauwa ni Kalou era ravi dei tu kina. Sa lumuta na uluqu ena ilumu, kena ibalebale na veivakalougatataki. Sa raica o Tevita ni Kalou sa dau veitaqomaki ka dau veivakalougatataki vei ira na nona tamata. Oqo na ka eda sa dau vakacegu ka yalodei kina. Sa vuabale na mequ bilo. E kena ibalebale na bula vakasinaiti ena marau kei na vakacegu. Oqori na ka e yaco vei keda ni sa tu vata kei keda na Kalou. Ena tikina e 6, e dina ena muri au na yalovinaka kei na loloma ena veisiga kece ga ni noqu bula. Ena veisiga kece ga ni noqu bula, kena ibalebale gauna ni katakata se gauna ni batabata, se Siga Tabu se siga ni loma ni macawa, veivula se veiyabaki, draki vinaka se draki ca, bula vinaka se tauvimate, kau na tiko ga ena vale i Jiova ka sega ni mudu. Oqo na vale e sega ni vale vakacevaceva. Nodra vale na nona tamata na Kalou, ka tiko kina na iserau ni Kalou. Na tinitini ni vakasama me noda ena siga levu nikua, na vale ni Kalou meda tiko tawamudu kina. Se na vale ni Kalou meda tiko tawamudu kece kina. Na veimaroroi uasivi ni Kalou. Oqo e dua na Same rogo levu ka dau vakayagataki vakalevu. Dau vakayagataka vakalevu na tamata vakabauta. Sa sereki kina na veiwekani ena Same oqo, kei na ka bibi me baleta na veiwekani ni tamata vakabauta kei na Kalou. Na cecere kei na lagilagi ni nona veimaroroi na Kalou vei ira na nona tamata. Sa vakatauvatani kei na ivakatawa, sa vakatawani ira voli na sipi ena siga kei na bogi. Ni da sa soli keda vua na Kalou, eda sa vaka na sipi yadravi. Eda sa vaka na sipi maroroi ka liutaki voli ena loloma ni noda iVakatawa, na Kalou na Tamada. A cava e yaco vei keda sa tiko ena liga ni nona veimaroroi? Loloma. Eda sa taqomaki voli mai vua na keda meca. Eda sega ni galala mai na cakacaka ni meca ena veisiga. Na meca vakayago me vakarusai keda, kei na meca vakayalo sa dau tovolea me vakasesei keda tani mai na sala vakayalo. Ia sa yalataki oti me na tiko vata kei keda me yacova sara ni da sa yaco sara ki na vale ni Kalou, me da tiko tawamudu kei koya. Me tinia vei keda na veiwekani ena siga levu nikua, e vakatautauvatataki na loloma ni Kalou ena rua na ka ena Same kilai levu oqo. Na veico drokadroka e dusia na bula sa dau vakarautaka vei keda. Sa Kalou bula ka dau vakarautaka tale ga vei keda na veika kece e bula. E bula na nona ituvatuva me baleti keda. E bula na nona inaki me baleti keda. Ka bula vakakina na nona lewa. Sa vakatauvatani na nona loloma me vaka na uciwai drodro malua. Ni dua na uciwai e drodro malua e dusia oqori ni titobu ka sega ni dau rorogo vakalevu. Oqori na iyaloyalo vinaka ni loloma ni Kalou vei keda. E titobu ka drodrovi keda vakamalua tu ena veigauna taucoko. Se da vinaka, se da ca, eda kilai se sega ni kilai, sa lomani keda tiko ena loloma me vaka na wai drodro malua. Keda na veiwekani, da vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua, e sa vakanuinui tu ena ulutaga levu na noda rogo vunau nikua, na Kalou e dau sotava na nodra leqa na nona tamata. Gole ena vakacegu, veiceguvi na Kalou na Yalo Tabu ena nona vosa e rogo vei keda ena mataka vinaka nikua. Qarava na Kalou ena masu. Sa toso cake na nomuni vosa. Era sa vakarorogo na veitabaqele duidui eso ena veivanua eso era bula voli kina.